Y que siga la bailanta, que siga al estilo de los reales. Arriba esos corazones, arriba esos bailarines. Claro que sí, claro que sí. Bailando, bailando, bailando. Con alegría, señores, con alegría. Así nomás como suena voy abriendo la tranquera con este chamamé maceta para que baile mi gente, porque es música de Corrientes, nacida en el litoral. Para mí no hay otra igual que se pueda comparar. A mí no me van a negar, entre el cuervo y el jilguero está de luto el primero, porque no aprendió a cantar. Y se escuchó lindo el zapucay, claro que sí, claro que sí. Suenan esos acordeones, Alexis Martínez, Martín Cantafay. Muchas gracias, amigos.